Vy sa nepoznáte, ja vás oznámim, to je pán Jozef Patrovič. Pódium je vaše, nech sa páči. Pane Patroviči. Prečo ste prišli tento rok? Aby tu bol vzduch neprievan, aby to bol vzduch, aby tu bolo vyvetrané. Nekvapka na vás nič? A proč? Vy jste nás minule strašně naštval. Máte blbé mikrofóny. Nebolo vyvetrané. Pozor. Kde pak hnízdo máš? Kde pak ty ptáčku? Kde pak táčku? Kde pak? Pozor. Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Patrovič. Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Hnízdo máš. Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Hnízdo máš. Ty ptáčku. Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Patrovič. Kde pak ty ptáčku? Kde pak ty ptáčku? Kde pak ty ptáčku? Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Hnízdo máš. Môj vysávač na voľnobek spieva ten začiatok lepšie. Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Patrovič. Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Hnízdo máš. Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Hnízdo máš. Ty ptáčku. Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Patrovič. Kde pak ty ptáčku? Kde pak ty ptáčku? Kde pak ty ptáčku? Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Hnízdo máš. Môj vysávač na voľnobek spieva ten začiatok lepšie. Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Tak ty ptáčku hnízdo máš. Pán Patrovič, nebudem sa pýtať, čo bolo teraz zle, lebo to bol buď mikrofón, alebo pódium, alebo divadlo, alebo vzduch, alebo oheň, alebo voda, alebo vietor, alebo farba. Nebolo vyvetrané. Máte blbé mikrofóny. A my se ještě uvidíme.